Technoleg, yr effaith ar eich byd gwaith. Fideo gan Gyrfa Cymru. Mae byd gwaith yn newid yn gyson ac mae technoleg yn newid yn gyflym. Mae'n effeithio ar y rhan fwyaf o bethau rydych chi'n ei gwneud mewn bywyd a bydd yn effeithio ar sut rydych chi'n gweithio yn y dyfodol. Erbyn 2030, bydd angen i bron bob swydd newid i ryw raddau, ac o ganlyniad bydd angen ailsgilio 90% o weithwyr. Mae technoleg yn creu apiau a chynhyrchion sy'n newid bywydau ac sy'n achub bywydau. Meddyliwch am y technolegau gwisgadwy a deallusrwydd artiffisial, AI sydd gennym, fel oriawr clyfar a allffonio 999 os yw'n canfod eich bod wedi bod mewn damwain. Mae datblygiadau newydd mewn technoleg yn golygu bod rolau newydd yn dod i'r amlwg drwy'r amser, sy'n arbennig o bwysig ar gyfer ffordd wyrdach o fyw a gweithio. Mewn 10 mlynedd neu lai, gallai swyddi newydd gynnwys creuwr organau, cynghorydd arian digidol, dylunnydd cerbydau ymreolaethol, a ffermwyr cig diwylliedig. Mae deallusrwydd artiffisial a robotiaid eisoes yn chwarae rhan yn ein bywydau heddiw. Rydych chi'n defnyddio deallusrwydd artiffisial pan fyddwch chi'n defnyddio Google Maps neu'n gofyn i Alexa chwarae cân i chi. Y rhagwelir y bydd deallusrwydd artiffisial a robotiaid yn cymryd rhai swyddi dynol, bydd angen bodau dynol arnynt o hyd i'w rhaglennu a'i rheoli. Mae deallusrwydd artiffisial yma i gynyddu cynhyrchiant, cefnogi a gwneud rhai tasgau yn haws ac yn fwy diogel i bobl. Meddyliwch sut mae bodau dynol a robotiaid yn gweithio gyda'i gilydd nawr, yn y fyddin, ac ym maes iechyd. Mae rhai o'r technolegau sy'n gyrru economi ddigidol Cymru yn cynnwys cyfrifiadurau cwmwl, rhyngrwyd pethau a dadansoddeg data mawr. Bydd otomeiddio, deallusrwydd artiffisial a gwyddor data yn dod â miliynau o swyddi newydd i'r Deyrnas Unedig. Bydd cynnydd mawr yn y galw am sgiliau fel digidol, gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg a mathemateg. Mae dros 80% o'r holl swyddi a hysbysebir yn y Deyrnas Unedig yn rhestru sgiliau digidol fel gofyniad. Rhai o'r sgiliau technoleg wybodaeth penodol a nodir mewn hysbysebion swyddi yw methodoleg agile, iaith rhaglennu fel SQL a JavaScript, datblygu meddalwedd a pheirianneg. Mae galw mawr hefyd am sgiliau digidol mewn diwydiannau nad ydynt yn ddigidol fel amaethyddiaeth, cyllid, bwyd a diod ac adeiladu. Mae technoleg ddigidol yn trawsnewid sectorau ledled Cymru. Beth am edrych ar rai enghreifftiau o fywyd go iawn? Fe wnaeth technoleg modelu gwybodaeth am adeiladu, neu BIM, a ddefnyddwyd ym mhrosiect ysbyty athrofal y Grange arbed 42 wythnos a 237,099 awr o lafur ar y safle. Mae Coleg Glyn Llifon ger Caernarfon yn arloesi technegau rheoli cefn gwlad newydd gan ddefnyddio technoleg sy'n hwyro digidol cost isel. Ac mae M7 Virtual yn Sir y Fflint yn defnyddio rigiau camera wedi'u teilwra sy'n cael eu cydamseru gyda'i gilydd gan gynhyrchu panoramau 360 gradd. Ond cofiwch, mae deallusrwydd emosiynol dynol a sgiliau rhyngbersonol yma i aros. Bydd cyflogwyr yn dal i fod angen pobl sydd â sgiliau trosglwyddadwy cyffredin fel deallusrwydd emosiynol, creadigrwydd ac empathi sy'n ofynnol yn y rhan fwyaf o swyddi ac ni all deallusrwydd artiffisial a technoleg ateb y galw hyn yn hawdd. Oeddech chi'n gwybod bod swyddi sy'n gofyn am sgiliau digidol yn talu 29% yn fwy ar gyfartaledd, gyda chyflog cyfartalog y Deyrnas Unedig ar gyfer swyddi yn y diwydiant technoleg gwybodaeth tua 42,000 o bunnau. Mae Cymru angen swyddi TG gan gynnwys datblygyddion rhaglennu a meddalwedd, gwyddonwyr data a pheirianyddion deallusrwydd artiffisial, dadansoddyddion busnes TG a dylunyddion systemau, a thechnegyddion cymorth defnyddwyr TG. Mae cyfleoedd i weithio mewn swyddi digidol TG yng Nghymru yn ehangu, felly meddyliwch. Ydych gyrfa chi yn y byd digidol? Ewch i gwybodaeth am swyddi a swyddi dyfodol Cymru ar gyrfacymru.llyw.cymru. Roedd y holl wybodaeth yn gywir ar adeg ei chreu ym mis Mawrth 2023.